Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mwinifumbo koma poyamba nayi mitu yake. Dziko la Malawi likupitiriza kuvutika kuti libwezeretse zachilengedwe. Boma lati lakwaniritsa kugwiritsa ntchito ndalama zoyenera pa ntchito yolimbikitsa ulimi ndi malonda ya trade. Ndipo mu nkhani za masewero Wanderers yabwerera pamwamba pa FDH Bank Premiership. Tili ndizi ndi zina zambiri tikhale limodzi. Dziko la Malawi likupitiriza kuvutika kuti libwezeretse zachilengedwe pofuna kuthana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Chaka ndi chaka dziko lino limakumana ndi ng'amba, ngozi zogwa mwadzidzidzi ndi mavuto ena kamba kakuonongeka kwa zachilengedwe, moti pakadali pano pali chiopsezo cha ng'amba imene itha kuyamba mu mwezi wa Okutobala makamaka. Koma monga mmene Daniel Zimba akufotokozera, izi zili chomwechi ngakhale kuti boma ndi adindo ena akuchilimika kuti akwaniritse masomphenya achitukuko pofika mchaka cha 2030 komanso 2063. Mchitidwe owononga zachilengedwe ku Malawi unayamba ndithu pakanthawi. Bungwe la African Institute for Development Policy linapeza kuti dziko lino linataya mitengo pafupifupi 40 pa 100 iliyonse pakati pa zaka za 1972 ndi 1990 ndipo chiwerengerocho chimankanatsika. Pofika mchaka cha 2020 dziko lino linali likutaya mitengo pa malo okwana pafupifupi mahektala 33,000 chaka ndi chaka, ndipo mahektala 18 pa 100 aliwonse amakhala mu nkhalango zachilengedwe. Kuyambira mchaka chimenecho chiwerengero cha mitengo imene imadulidwa chaka ndi chaka chimakula kufika pa mahektala 42,000 pa chaka. Pofika pano malinga ndi unduna woona zachilengedwe dziko lino likutaya mitengo pa malo opitirira mahektala 250,000 chaka ndi chaka mu nkhalango zotetezedwa komanso malo ena. Undunawu ukuonetsanso kuti anthu komanso kampani pafupifupi 97 pa 100 aliwonse akudalirabe zipangizo zoononga chilengedwe zopangira mphamvu. Kugwiritsa ntchito zipangizo zoterezi ndiko kukukolezera kwambiri kuonongeka kwa chilengedwe pambali pa ulimi ndi zinthu zina, kuchititsa kuti ngozi za dzidzidzi komanso ng'amba ndi mavuto ena zisamakate mdziko muno. Komatu boma ndi adindo ena akuchilimika pokwaniritsa ndondomeko ndi malamulo zofuna kuthana ndi mchitidwe owononga zachilengedwe. Koma funso ndirakuti pali kusintha kotani pofika lero, nanga pakuperewera ndi pati? Mchaka cha 2025 boma la Malawi linakhazikitsa ndondomeko yotchedwa National Energy Compact yomwe mwazina ikufuna kuonetsetsa kuti pofika mu 2030 mabanja 75 pa 100 aliwonse adzakhale akudalira zipangizo zamakono zopangira mphamvu. Pakadali pano kwangotsala zaka zinayi zokha kutsogoloku. Malinga ndi mkulu woona za mphamvu mu unduna wa za mphamvu a Joseph Kalowekamo, chaka chilichonse dziko lino likufunikira kumapereka mbawula zamakono 146,000, zipangizo zophikira mpweya wa LPG 117,000 ndi mbawula zofunika mafuta a ethanol 40,000 kwa anthu. Kufika tsiku la lero 2026 tinganene kuti tasalani zaka 4 ndi ntchito ilipo yayikulu yoti tichite, koma ndifotokoza kuti makampani ozimira paokha abwera ndithu kuzagwirana nafe ntchito ife akuboma kuthandizana ndithu kuti cholinga chimenechi masomphenya amene tayikawa akwaniritsidwe. Katswiri wa zachilengedwe a Godfrey Mfiti ati akukayikira ngati dziko lino likwaniritsa masomphenya ofuna kuti anthu ochuluka asiye zipangizo zoononga chilengedwe pofika mchaka cha 2030. Zikuoneka kuti ngati dziko sidachite bwino kwambiri makamaka kumbali imeneyi. Dziko la Malawi lilibe ma policy amene angathe kumalimbikitsa anthu kuti agwiritse ntchito mabuloko oumbidwa osaotchedwa ndi makala. Komanso tiona kuti makomo ndiko makala amene amaoneka kapena nkhuni kuti mitengo yake ndiyo yoyenderako kuposa gasi. Zimene zomwe zikupititsa kunena kuti lepere ngati dziko. Koma posachedwapa nduna yoona zachilengedwe a Patricia Whiskes anauza Times kuti boma likuchilimika kuti lichotse misonkho pa zipangizo zonse zamakono zopangira mphamvu kuti anthu adzitha kuzifikira mosavuta. Inu mukuzindikira kuti ngati sitikugwiritsa ntchito gasi ndiye kuti Amalawi ambiri akumagwiritsa ntchito nkhuni komanso makala zomwe zikumayika nkhalango zathu pa chiopsezo chachikulu. Komano kubwera kwa makampani amene ali ndi chidwi chokuti apititse patsogolo kuti Amalawi ambiri tidzitsopano tisinthe ndi njira imodzi yomwe tikuona kuti ikhoza kuteteza nkhalango zochuluka. Dziko lino monga maiko onse osauka limadalira kwambiri thandizo la maiko olemera komanso mabungwe akunja pa ntchito zachitukuko kuphatikizapo zobwezeretsa chilengedwe. Koma posachedwapa ofesi ya Foreign Commonwealth and Development
yalengeza kuti dziko la UK lichepetsa thandizo lake lobwera ku Malawi ndi 90 kwacha pa 100 kwacha iliyonse, ndipo izi zichitika mwapang'ono-pang'ono. Nalo dziko la United States of America lakhala likuchepetsa thandizo lake ku dziko lino kuyambira pamene Donald Trump anakhala mtsogoleri wa dzikolo, ndipo nthambi yake ya USAID komwe Malawi imapezako thandizo la pafupifupi $350 million chaka ndi chaka anayitseka. Komabe chiyembekezo chikadalipo chifukwa maiko wena monga Ireland ndi mabungwe monga UNDP atsimikiza kuti apitiriza kuthandizira Malawi pasachilengedwe. Izi ndi malinga ndi akazembe a dziko la Ireland kuno ku Malawi a Kate Brede komanso nthumwi ya UNDP a Fenella Frost. Pamapeto pa zonse UNDP ikufunitsitsa kugwirana manja ndi boma la Malawi maka pa ntchito yotukula miyoyo ya anthu pa nkhani za mphamvu ndi chilengedwe. Nkuona kwathu boma la Malawi lili nacho ndithu chidwi chofuna kuthandizira mzika kusiya njira zononga chilengedwe, ndipo ndife odzipereka kugwira nalo ntchito. Pambali pa National Energy Compact, dziko la Malawi lilinso ndi masomphenya amene amalimbikitsanso kuti pofika mchaka cha 2063 Amalawi ochuluka adzakhala kugwiritsa ntchito njira zamakono zopangira mphamvu, ndipo kuti zonsezi zitheke zikufunika kugwirana manja komanso kuyikapo chidwi ndi zipangizo zokwanira. Nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko chakumudzi ya Ben Phiri yati boma lakwaniritsa kugwiritsa ntchito ndalama zodutsa 80% mwa ndalama zodutsa $125 million zomwe ndi zoyendetsera programu yolimbikitsa ulimi ndi ntchito za malonda. Izi zikutsatira kuti programuyi inali pa chiopsezo choyimitsidwa kutsatira kulephera kwa boma kugwiritsa ntchito $70 million ya ndalamazi mchaka cha 2025. Makoyi chilangiza walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Chimwemwe Maseko. Poyankhula atakhazikitsa ntchito yomanga msika wa makono ku Mzuzu komanso mala za malonda akapoka Rural Growth Center ku Chitipa, Phiri anati ndi okhutira ndi momwe ndondomekoyi ikuyendera. Iwo anati potsatira zokambirana ndi bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD, boma linadzipereka kuti ligwiritsa ntchito bwino ndalamazi. Phiri kenako anachenjeza makontraktala kumwe akugwira ntchitoyi kuti achepetse chinyengo komanso kuti aonetsetse kuti ntchitoyi amaliza mu nthawi yake. Kugwiritsa ntchito kwa ndalama kunavuta kwa zaka zimenezo kotero kuti anagwiritsa ntchito less than 30% or 35%. Ndiyeno mmene amati afuna kuchotsa ndalamazi chifukwa chokuti mwina sitimachita bwino, tinapempha kuti tatilolani tinachita negotiate defect kukhala kuti plan tilinayo ndiye takuthamanga kwambiri mu 8 months mozonsezi zachitika, tasuntha mulingo wa magwiritsidwe ntchito ndalamawo, ndipo ndife otsimikizika mtima kuti ndi nthawi imene tapatsana kuchitira ntchito yakuti bwino sidzingatheke ndipo zisamathekenso kuti ndalama zimene atithandiza anthu kunja zidzibwerera chifukwa choti atifa Malawi tikulephera kugwiritsa ntchito ndi kukhulupirira ndi chitonzo kwa Malawi. Mkulu wa trade ya Babla Ntapala anati misika ya makonoyi ipititsa patsogolo ntchito za ulimi m'dziko muno. Malinga ndi Ntapala, ntchitoyi ikugwiridwa m'maboma 11 m'dziko muno ndipo ipindulira alimi oposa 125,000. Dziko lonse la Malawi ma 11 districts amene tikugwiramo ntchito tikuyembeza kuti tigwire ntchito ndi anthu 125,000 people Malawi muno, komano kuno kukapoka tikukamba za anthu 14,000 amene apindule mu zitukuko zimene tikupanga kuno komanso pano pa msika wa kapoka umene taupanga commission lero. Mfumu ya mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses anati misika ya makonoyi ithandizira kupititsa patsogolo ntchito za malonda. Ntchito imene ilani ndi manja awiri monga mukudziwa msika wa makono usinthanso maonekedwe a mzinda wa Zuzu komanso tili ndi vuto la malo a misika monga mukudziwa takhala kuvutika ndi mavenda taunimu mene tateremo ndi kuti tipumako ngati Zuzu City. Ntchito yomanga msika wa makono wa Mzuzu ikuyembekezeka kutenga miyezi 24 ndipo igwiritsa ntchito ndalama zokwana 15 billion kwacha, pamene malo a zamalonda akapoka Rural Growth Center ku Chitipa akuyembekezeka kukhala atatha pakutha pa miyezi 12 ndipo agwiritsa ntchito ndalama zokwana 7 billion kwacha. Ntchitoyi yomwe ikulandira thandizo kuchokera ku IFAD inavomerezedwa mu December mchaka 2019 ndipo imayenera kufika kumapeto mu August mchaka 2020. Pakadali pano ntchitoyi yomwe imayenera kufika kumapeto mu September 2026 ayiwonjezera kuti idzakhala itatha pofika mu 2028. Bungwe la National Initiative for Civic Education, NICE,
lalimbikitsa atsogoleri a ndale kuti asamayang'anire zipani pogwira ntchito zachitukuko. Izi zadza kansala wa dera la Usisi ya mboma la Nkhatabe Araso Njiko atauza anthu ena ku derali kuti salandire chitukuko kamba kakuti sanamuvotere. Debora Madeya wadza ndi ripoti mowerenga ndi Chimwemwe Maseko. Poyankhula pa mkumano omwe anakoza ndi mafumu ndipo anayitana ndale, mkulu wa naisi mu mzinda wa Mzuzu komanso Nzimba North Afrise Mapanga anati kukokana ngati uku kumachedwetsa chitukuko, zomwe zingachititse kuti dziko la Malawi lilephere kukwanitsa masomphenya ake a Malawi 2063. Amapanga kenako anapempha anthu osiyanasiyana omwe akuona kuti ntchito za chitukuko sizikufika m'madera mwawo kuti azitengapo gawo lokumana ndi adindo ndi kukambirana nawo nkhani za chitukuko. Pa nthawi inoyo ndi nthawi ya chitukuko, ndiye zofunika mafumu, anthu mudzi, akhansalara, a MP adera, tonse tikhale pa nkhani tizipanga za chitukuko chifukwa choti anthu sadya ndale. Poyankhulapo mphungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kumpoto kwa boma la Nkhatabe Amakezi Chipalamoto Nkhwazi anena kuti ngakhale derali sinapatsidwe zitukuko pansi pa CDF aonetsetsa kuti derali laganiziridwa komanso kupatsidwa zitukuko zina. Iwo anaonjezeranso kuti adzaonetsetsa kuti pa thumba la CDF la chaka chamawa adzaonetsetse kuti derali lapindula nawo. Kunoko tili mawadi awiri, Usisi ward and Chikwina ward. Nde ngati ma development apita ku Usisi ward. Only this area sana sinapangireko mwina sinakepo kachitukuko koma ose ndi Usisi ward. But still more there's another chance kuti next financial year I think they will be considered because we cannot do sitting abange chichose time once. Our senior group village headman Bia anati derali likhala likudikira mwachidwi kuti lione ngati malonjezo omwe phungu wa nyumba ya malamulo oyiwalonjeza adzakwaniritsidwe chaka chamawa. Tiona poti kukuti ayankhula koma tiona kuti kusogoloko ife atiganizira bwanji ngati mmene nena MP kuti kusogoloko poti apaza dusakale tizidikirira kutiona kuti ifeso kutiganizira ngati anthu awo. Boma likuyenera kupereka ndalama zokwana 5 billion kwacha kuthumba la phungu wina aliyense mu chaka cha zachuma kuchokera 2026 kufikira 2027. Tipitirizo kupatsirani nkhani izi zikatha izi. This July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion to secrets and lies that can ruin everything. Catch the sizzling episodes of Sins and Roses at 4 p.m, Domenica Monteiro at 5 p.m, Be My Sunshine at 6 p.m, and Avenida Brazil at 7 p.m, Central African Time. Only on Novelas Plus, Channel 134 on GoTV. Kupitirira ndi nkhani izi, nduna yoona za mphamvu a Jean Matanga yalangiza kampani ya Eskom kuti iwunikirenso ntchito zake. Amatanga ati ndi njira imodzi yopititsa patsogolo ntchito za kampaniyi. Iwo anena izi pamene amakhazikitsa malo osungira mphamvu za magetsi zokwana 20 megawatts kukanengo mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba akufotokoza. Amatanga ati Eskom ikuyenera kuwunika madandaulo a anthu okhudza kuchedwa kulumikiza makasitoma atsopano ku magetsi komanso kuchedwa kuthana ndi madandaulo akufunika kukonza mavuto amagetsi m'madera a anthu. Pali magaps angapo amene ali mu Eskom. Mbali yoyambirira ndi nkhani yoti macustomers akamapanga report mafaults apeza kuti kuna Eskom ikutenga nthawi isinapange respond to mafault aja. As a result macustomers akhala kudandaula kwambiri kuna kuti sakuthandizidwa moyenera. Komanso pomapezeka kuti mwina ena akupanga apply tipatseni magetsi ndi adikirira nthawi mwina mpaka chaka chimene asinalandire magetsi. Ndeno mauza Eskom kuti yafika nthawi tsopano kuti sabangokhala kumangokamba kuti tisintha but it's time now kuna kuti tipange improve. Iwo awuzanso Eskom kuti ionetsetse kuti nkhokwe yosungiramo magetsi yomwe ayikhazikitsayi yathandizira kupititsa patsogolo ntchito yogawa magetsi kwa anthu. Mmodzi wa akuluakulu abungwe la Global Energy Alliance for People and Planet, Akalo Coach, omwe bungwe lawo lathandiza ntchito za nkhokwe yosungiramo magetsi ndi ndalama zokwana $20 million, ati bungweli lathandizira kukhazikitsa malo apadera opititsa patsogolo ntchito ya nkhokwe yosungira magetsi ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Mmodzi wa akuluakulu a bodi ya Eskom a Wilford Sabola alimbikitsa anthu mdziko muno kuti agwirane manja ndi Eskom
polimbana ndi mchitidwe wosakaza katundu wa Eskom, ponena kuti mchitidwe wotere ukulowetsa pansi ntchito za kampani. Pamwambowu Eskom yasayinira mgwirizano ogwira ntchito limodzi ndi Global Energy Alliance for People and Planet pofuna kulimbikitsa ubale pakati pa magulu awiriwa. Mpingo wa Katolika kudzera ku Archdiocese ya Lilongwe yakhazikitsa thumba la ndalama lomwe lithandizire ntchito zachitukuko ndi maphunziro. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamvekha anali nawo pamwambo wokhazikitsa thumbali, ndipo anati izi zikugwirizana ndi cholinga cha boma chofuna kukweza dziko lino kuti lidzidalira. Kingsley Jasi ali ndi ripoti lomwe wawerenga ndi Clever Amwale. Pamwambo nduna ya zachuma Joseph Mwanamvekha anapereka 15 million kwacha, ndipo analengezanso kuti mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika athandiza ndi 25 million kwacha. Mwanamvekha anayamikira mpingo wa Katolika podzipereka kumbali ya chitukuko. Tonse tikudziwa kuti mpingo wa Katolika wakhala kumapanga chitukuko Malawi muno, ili ndi masukulu, ili ndi zipatala, so kukhazikitsa kwa tiyende limodzi endowment fund ndiye kuti ntchito imene ikhali kukulirakulira, ndiye kuti church ya Katolika ikhala kuchita chitukuko chosiyanasiyana. Philip Madinga omwe ndi mkulu wa Standard Bank awasankha kuti akhale wapampando wa bodi yoyendetsa thumbali. Ifeyo tufuna kuti tiyendese fund imeneyi mwachilungamo, muonetsetsa tikusatira malamulo, ndalama zisasongonekere. Ndinakambapo mu speech yanga kuti ifeyo atikhulupirire, mwaona mu matrustees ambiri ndakatswire. Polankhula ndato la Nkhani, Bishop wa Diocese ya Lilongwe a Vincent Mwakhwawa anati dziko la Malawi lili ndi zonse zoliyenereza kutukuka, koma pakufunika chiyanjano ndi kuyika chuma ndi nzeru pamodzi pothana ndi umphawi. Thumba limene lipoyamba likuonetsa kuti tizokhala amodzi a Malawi komanso thandizana. Ngati dziko tikudziona kuti munthu pali kasunga tukuke ayi umayenera kuti uganizo za moyo wa ena. Ngati Malawi ndizona mwina tili mavuto ndi ena, koma zimene tili nazo ndizothandiza kwambiri. Mpingo ufuna kutolera ndalama zokwana 10 billion kwacha zoyambira thumbali pomatha chaka chino. Munkhani za masewera, timu ya Mighty Wanderers yabwerera pamwamba pa FDH Bank Premiership italepherana ndi Masters 1-1 pa bwalo la mpira Stadium mu mzinda wa Blantyre. Wanderers ili ndi mapointi 22 pa masewero okwana 11 ndipo ikusiyana ndi Silver Strikers ndi Blue Eagles zigoli chabe. Mphunzitsi wa timu ya Wanderers Bob Mpinganjira wati anaphwanyana ndi mwayi wambiri wa zigoli. Anali masewera abwino kwambiri, koma result zimene sinakhale bwino timu ngati yathuyo timasera kuno timafunisisa nakapanga kulekatatu so ngati 1-1 ndimene makhalira mpira tivomereze result imeneyi limatasera game yabwino kwambiri kuyambira poyambirira ndi tinagolesa koyambirira koma tinachinyisaso masango zigoli zimene tinakatha kuchipanga defend bwinobwino. Kumano mmene ndinakali mpira zimene makhalira tivomereze ndiyamikira nyamata kuti sera mpira wabwino kwambiri apart from result imene iyo tisitimaifuna takenga timene timachase zambiri koma sitimachinye zigoli, so mumpira wa miyendo mafunika muzichinya zigoli, so ngati simunachinye nthawi zofuna results yake makhala matu and zobwino kuti tili ma players otakhuza kumenya game nthawi ina iliyonse zimene zonse zimene zimafunikira mu timu tingo walimbikisa tuone kutsogolo kuti zikhapanji. Ndipo mphunzitsi wa timu ya Masters Peter Mponda ayamikira timu yawo. Sikanene kuti yanyamuka lero kunyamuka tinanyamuka kalekale. It's a tough league, it's a tough season. Mutati muone mene masewera akuyendera kwati mene ina iliyonse. Palibe amene timu imene timanena kuti guaranteed endera to 3 points. Today we should give credit kwa Nyamata amene alimbikirira kunena kuti tipeseko point. Napali timanena kuti timafunisisa 3 points pamene alili Wanderers point ndio kwanina tibwera nayo kuno. Mbili kupanga manage fitness komanso no Anyamata tusema amenya ndi strength yake. Amenya ndi Kabininya, amenya ndi Ngambi, ametikoza kunena kuti ndi anthu atali ndimangopita mipira yaitali mmamba.
samatiwini mene simanena kunena kuti isipita kusogolo asikatisungire steni adapita anatipasano zimene timafuna. Ndipo Silver yalepherananso 1-1 ndi Mitundu pa bwalo la Dedza. Pamasewero ena Kamuzu Barracks yagonjetsa Mafco 4-1 pa bwalo la Sivo mu mzinda wa Lilongwe, pamene Karonga United yagonjetsa Craig Sporting Club 2-1 pa bwalo la Karonga. Wachiwiri kwa mphunzitsi wa FCB Nyasa Big Bullets Heston Muntali wati ali ndi chikhulupiriro kuti timuyi iyambanso kuchita bwino posachedwapa. Muntali analankhula izi pamene timuyi yasewera masewero atatu osapambana mpikisano ya FDH Bank Premiership ndi Airtel Top 8. Mavuto akambuwe akufotokoza. Timu ya Bullets yasewera masewero kuona atatu osapeza chipambano china chilichonse mpikisano ya Airtel Top 8 komanso FDH Bank Premiership. Timu iyi idagonja 1-0 ndi timu ya Dedza mu mpikisano ya FDH Bank loweruka, padadusa masabata awiri itagonjanso ndi timu ya Ekhaya mu mpikisano wa Airtel Top 8. Sabata yatha timu ya Bullets idalepherana posagolesana chigolena chilichonse ndi timu ya Ekhaya mu mpikisano wa FDH Bank Premiership. Muntali anati ndokhumudwa ndi mmene anasewera osewera ake pa masewero amene amasewera ndi timu ya Dedza. Tikanena za mkati mu mmenyedwe ake timakanga timwina tikukakamizidwa kuti timenye mpira ngati anyamatawa matupi akulemera kumabe sitinamenye pa golo kusonyeza kuti nkovuta kuti tipambane ngati sitinamenya pa golo. Ndipo mphunzitsi wogwirizira wa timu ya Dedza Luka Miranzi anati kupambana ndi timu ya Bullets kukapatsa mangolomera kuti achite bwino mu ligi ya chaka chino. Choyambirira tungowayamikira Nyamata because last week tinaluza ndi Chitipa ndi tinazusa Nyamata kuti zimene zasapita jangane game ine ibwera pasukulu. That's why Nyamata achitenga kuchigulisa ntchito tsiku la lero. Pakadali pano timu ya Dedza ndi mapointi okwana 11 itasewera masewero okwana 11 mu mpikisano wa FDH Bank Premiership. Timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Queens yapambana koyamba ku mpikisano wa Commonwealth itagonjetsa Northern Ireland ndi zigoli 64-48 pamasewero awo achiwiri a Pool A ku Glasgow dziko la Scotland. Queens yapambana koyamba kutsatira kugonja 65-44 kwa South Africa pamasewero awo oyamba loweruka. Malawi tsopano ikumana ndi England pamasewero awo otsatira pamene ikupitiriza ulendo wake pa mpikisanowo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Dziko la Malawi likupitiriza kuvutika kuti libwezeretse zachilengedwe. Boma lidakwaniritsa kugwiritsa ntchito ndalama zoyenera pa ntchito yolimbikitsa ulimi ndi malonda ya trade. Ndipo mu nkhani za masewero Wanderers yabwerera pamwamba pa FDH Bank Premiership. Munali ndine Thabi Kamangala Munivumbo.